Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Perkenalkan, nama saya Ihsan Arkansa Azhar dari kelas 10 RPLA. Jadi kali ini saya akan membuat kabel straight dan kabel cross ya. Pertama yang alat-alat yang dibutuhkan yaitu kabel RJ45, kira-kira ukurannya segini aja ya. Terus ada si tang crimping, terus ada si konektornya juga. Konektor buat si kabel RJ45 yang tadi, terus ada si ini LAN tester. Jadi nanti tuh kita bakal ngecolokin yang satu sisi di sini, satu sisi lagi di sini. Oke, langsung kita bakal ini dulu ya, ngekupas langsung kabel RJ45-nya dulu. Kayak gini nih. Dimasukin ke sela yang ada di tang crimping, lalu dipotong, dikupas ya. Dikupas. Oke, langsung dicabut. Nah, jika sudah seperti ini, lalu diurutkan sesuai urutan kabel straight guys. Jadi kan diupload ke channel YouTube ya. Oke, pokoknya kita urutin dulu sesuai urutannya. Jadi kayak paling ujung warna coklat, putih coklat kayak gitu. Ini jadi ada warna-warnanya seperti ini ya. Ada banyak warna, pokoknya harus diurutin, harus sesuai. Kalau misalnya tidak sesuai urutan, maka tidak akan bisa dicolokkan ke LAN tester. I wish you bluebirds in the spring to give your heart a song to sing, and then a kiss, but more than this, I wish you. Oke, sudah terurut ya kabelnya. Kabel straight dengan kabel straight yang sisi satunya lagi sudah terurut. Sekarang kita bakal masukkan ke konektornya. Seperti ini ya. My aching heart and I agree that you and I can never be. So with my best, my very best, I set you free. I set you free. I wish you Oke, jadi si kabelnya udah masuk ke konektor ya. Udah masuk ke sini. Terus warnanya juga sudah sesuai dengan yang di ini ya pokoknya. Terus satunya lagi juga harus dimasukin ke konektor. My aching heart and I agree that you and I can never be. So with my best, my very best, I set you free. I wish you sheltered from the storm. Jadi udah kepasang kayak gini dua-duanya. Sekarang harus kita kencangkan pakai ini guys. Ini harus dikencengin lagi ya. Dimasukin ininya. Kalau sudah masuk, terus ditekan. Ini ditekan ya. Tadi jam berapa nya? Jam 10-an. Udah bunyi tak, berarti udah ke kencengin. Yang satu lagi juga. Oke, udah kencang. Sekarang kita bakal masukin ke sini, dicolokin. Oke, buat langkah berikutnya si LAN tester ini harus kita masukin baterai dulu. Di belakangnya ada tutup. Ini kita masukin dulu ya. Si baterainya ini harus kita buka dulu. Wah, susah kayak apa ya. A cozy
breathe fire to keep you warm. But most of all, when the snowflakes fall, I wish you love. But most of all, when snowflakes fall, I wish you love. Most of all, when snowflakes fall, I wish you love. I wish Selanjutnya kita bakal uji si kabel straightnya. Uji kabel straightnya ke LAN tester ya. Oke. Jadi saya sudah berhasil menancapkannya. Terus kita nyalain. Oke. Jadi kurang lebih seperti itu. Kurang lebih seperti itu ya cara pemasangan si kabel straight ke LAN tester. Terima kasih, semoga videonya bermanfaat bagi kalian yang sudah menonton. Jangan lupa bila videonya kalian suka bisa di like. Terus bila ada kekurangan atau mungkin ada yang ingin mengkritik kesalahan saya di mana, boleh komen di bawah. Dan tentunya jangan lupa subscribe untuk membantu channel saya makin berkembang ya. Oke, terima kasih, sekian pemasangan kabelnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.